Shubor nakaslem jong unongsan hima. Arsnam menshwa utunum pelun ne udom jong kaying dorbar thawan kejala Meghalaya ke badang te thamai hamau diang New Shillong ulahap menta katayo pat hakasngi thoding ke khatnyo tarik jemang arja arpusau ke kenro barben ke baker ya ke jingte ke bashatrai du jong ke assembly na ki menta shaklau kala khalem bat praphum kani ke jing khalem ke kenro jong ke assembly kala bandai na ke jing ther uslap hakasngi pale ke khatndu tarik ke bala penlong ya kani ke kenro bakan khalem ya ke kenro ke assembly la pentrei bungut ki kontraktor kumban pen kan mau hang ni udum jong ke assembly bathamai ke badang trei menta hamau diang ula khalem ha ka ar phu ar tarik jemang jong usnam arja ar phu ar